Trí, dó, híon, náid, bew tá súil agam, dírimh seo bríon na gléamh na nuaachta as Meiriceá I neamh dé luain an ceathrú lá déag mí márta gáis scéal vid é dhéan, scéal idirnáisiúnta mar a tharlaíonn bainteach leis a Turc is cosúil gur phléasc buama I mos I lár I grílár Ankara ord chathair na Turce agus a bhara tríocha. Seo an buama an achtra phléasc is déanaí srá ansathe atá ag dí chaosú na Turce go dona le déanaí. Ag gan éon dabht is cosúil. Bhfuil níthe, is cosúil go bhfuil trí ceannas trí grúpa freagracha seo. ISIS, Saisig an Taliban nó an PKK ach cábhis seans mór maith go bhfuil is go rialtas agus nach bhfuil siad ag tuairt le fios céirinne é aglaach amach níos mó forréigin. Bhí déanana cupán tae dá bhain scéil nó ag dorte cupán tae. Now, choróme an Arab hádach in na neoin nó in na naneoin tá na stáitiantathe á gur I wastú in sa Yemen gúrsaí Yemen. Tá na stáitiantathe ag tuairt tacaíocht ciúin faoi host don Arab hádach ach tá riant daoine ag rá gur bheith dul isteach in machara an chatha céad fan géad nó fannacht amach ó farc an áir céad fan géad ach níl sása bhar bith le fáil ón idreachtra seo agus tugann an focheanlíne le fios go bhfuil gúiseannaí faoi le bainteach le fannacht ón farc chatha. Chúnsatá an cóghúlaí an Arab hádach ag fearra cogaí iad féin. Baineann an aib seo arnó leis an Íráin. Tá an Íráin ag tuairt tacaíochta donna ceannarcaí I Yemen agus tá an Arab hádach ag seasamh go mór an aghaidh seo ach idir a dálín tá na céadta beidir na mílte síbhialtaí ag fáil báis. Tá na feachtas réamhthóchánaíochta ag leannacht a raí is na stáitiantathe. Tá na stáitiantathe ag éirí míthocaill leis na híomhannaí forréigeann seo ag teacht amach as slógaí Donald Trump.
agus tá bhunaíocht an pháirtí ag bhrú go láidir I raí chun é stoppa. Láthar na huaire tá siad ag díriú na poiblíochta vótáirí na góig stát a bheits ag vótáil sa réamhthóchan de Máirt. Bhí deireadh seachtaine rachán stócha, scliúchais, grilse, an andan focail sin, grilse is chosúil gurbán. Tá físeáinní teacht chun solas de lucht tacaíocht de Trump ag tuairt gléirí do lucht agóide ag na slógaí seo. Agus ní fisanis ceart tarsúil an áiríre ach bháin go bhfuil lucht na héite clé gobar go tréan chun na slógaí seo gan leis cilmis nach eisteach na focail nach bhfuil lecinn go fúil. Sé si de gobar go tréan choráist na slógaí seo agus choristeach orb. Grilse by dead. Ga me leis cilt, me is na lá fada focail nua agus tá niomorcha cí nua ag snáb simple I mach leigin faoi láthir. Tá achanethe na achanethe céilte chóiraic Donald Trump ag gairí níos Ga me leis cill arís. Méid táim an méid nachhuile. Tochthuire is dócha. Curraí níos tochthuire muoithní ní is saglam, ní dóile muoithneach. Agus ditneasach. Tá Marco Rubio ag rá go maineach Trump leas as fua agus go hoch sé forreigen ní sagam tá sé breanú mar sin go cínte. Apple scé leanú nach é seo. Tá an cais seo mar ábharghaileúnach do go leabhar. Go dtíobhantá sé tar éis méire chur bháil ígur gá híomh na díospóireachta. Tá sé na chaiciún idir rialtas Meiriceá nó an rindlí agus cirt agus Apple I dtíobh iPhone atá glasta. Tá an rindlí agus cirt ag achaní Apple an iPhone seo, an glas amhaint den iPhone seo go mbeidh siad an ná é chóirdach ach ar nó tá feitís Apple go mbeidh fasach by dead. Ná sin ceann ódam. Mé lorgar a tíbheile agla go bhfuil me sé fasach
Farir nus duine mé dearmad ar a bhfocail sin mar is beag seans atá an go mbeidh me á úsáid arís go ceann tamilí. Ach cibé tá feitís ar an Apple go úsáids for an cás sin mar fasach agus go mbeidh teacht éasc ag an rintlí agus cirt ar ólas príomháideach atá curtha ar na iPhones. Tá na stáit iontaithe hí na stáit iontaithe trí bliain ó hin sína chéile ag tuisliú dionta na fírinne mar gheall ar nochtú Edward Snowden faoi chláir fada na Stát Aontaithe. Agus idir an dálín cé gur úirt an tugtarrán Obama go raibh fáilte raibh díospóireacht sa méid seo is léir go bhfuil an rialtas gotainne réimeas Obama ina measc ag gíre gomach teacht níos éasca ar ólas atá glasata ar feras príomháideach. Is chumaileann an áiríre mar tá agam go bhfuil móna ag an NSA agus an FBI. An NSA go háire brisú isteach de riomhairí agus de telefón hena féin. Cibé an India tá tref leiscéil íorgúlta ar Oileán Andaman Heas san India nach bhfuil teagháil ar bithacab le síbhialtacht mar a higgin muinte an téarma. Scaití sleamhainn siad isteach na bhailte beaga tá timpeall an na tailte a chuir ar leataíomh dóibh ag gcuid bia nó éadaí deara agus cosúil. Ach le déanaí tá policy atá an rialtas ina le sé sin fágánaíod agus ná chur isteach arab á fromha tar éis gur mariú leanamh óg gur chosúil gur mharaigh duine den treabh leanamh óg. Ní fios cénsáis dlí is féidir a chur orthu, níl léamh ná scríomh acu, níl tuiscint dlí acu, mar sin is suíomh amach samach an méid a hiite samach an seo agus go cinnte ba gníomhairí bundúchasacha timpeall an domhain ag breanú ar a gás seo fechint céir de thárlós. Bernie Sanders, tá pictiúr de Bernie Sanders ag slóga Columbus, Ohio. Tá Bernie ag súil le tuairt sa bheannaíorthar, iompú b'éidir, agus is deacair ó dhéanamh amach ach tá mé ceapú go bhfuil an seans sin ann. Tá
Altberg faoi effig Donald Trump in Tampa, Florida, agus cho neamhróchúil is tá effig an sin mar áit chrunnethe don ile chineálacht ach cuireann an talt seo síos giúdach as Cuba atá gobar san effig sin hon Donald Trump. Níl an scéal róaisteach agus I cheap faoi ó is léir go bhfuil sean dearcha an duine bháin den íseachna ag an bhean seo I dtaobh lucht Hispáineach agus I Nimircí. Ach fós féin is eisteach nach dagan sií féin as cúlra bháin agus protestúnach mar I ddearfá. Well, sinna méid dine scéalta mór agus tá sagam bhfuil fichanóid caite agam leabhar taine féin, mar sin léithim ina scéalta eile in chlár, gear chlár eile. So idir an dálín fáice mé slán agah agus feice sibh mé rísin sa chéad tafid eile. Slán tamid é mar sin.